Magpalit kayo, palit. Palit. What did you shoot? How did you do it? Hindi rurupit-rupit mo. Doon na lang ikaw ng lugo. Good! Hindi nawawala yung jogging dito. Grinding. Athletic. Let's shoot! Magkaroon ako ng Friday. Wala ano! Wala lang sa basis din. Nakatulog ka na. Nakatulog na. Natutulog na ako ang ingay mo. Sabi, pusa! Wala. Audi. Wala ka! Audi, bigay ka number 11. Pusa. Audi, pusa. Audi. Number 16. That's number 20. Nakuha niya number 24. Number 24, bigay ka number 22. Put back ka number 27. Pumili ko sa kanya pa rin. Hodi, big shot. Hodi. Number 24, bigay ka number 22, number 22. Sir, meron tayong tubig dito na yun, sir. Wala ka naman. Ayaw ko lang.
Holding the shoot. Ruby. Offensive foul. Ready? 96. Uy! Wala na lang, madalas lang. Marlon, 14 yung shoot. Binigay na Rico. Good for 2 points. Ilayan nyo yan. Number 0, ball 3. Sa mga number 7. Number 06, you hit the board. Ang bola eh. Tira bola eh. Bulok si Chito, no? Kalbong may buhok. Bola tira, masuk. Tangan niya lagi, bola. Okay, kedua. Gila. Nakuha na ang number 7. Binigay na ang number 0. Number 0. Iiwan na. Iwan na number 7. Walang iiwan. Iiwan mo yun. Iiwan. Iiwan. Nasa sa number 7. Ano mo nini? Alas. Ruben. Pinasa ka number 10 pusat. Wala na sa kanya pala yung sa gitna. Number 10. Number 10 ngayon, number 10, Ison, binigay kay second five. Malbo, number 4, isa, tutuloy. Sison, Uri, wala, Uri, bibigyan ng mga Malbo, sa gitna, nakuhanin ko. Binigay ka Ramos. Ramos! Binigay ka Kiwa! Kiwa! Binigay ka Ruby! Ruby! Puso! Wala! Nakuhanin! Ramos! Binigay sa Albo is the ball. Press the shoot. Pasok ke Kagiwa. Kagiwa, Mori, wala na Rin. Pasok ka na pa rin. Nakuha. Pasok sa halaman. 09. Tira ni number. Ano number yun? Number 10.
Chelo. Pinasa kay number 28, nabitawan, nakuha ni number 18. Time to shoot, 09, 4-3, air ball, nakuha ni number 10. Number 10, number 10. Lumas na. Kita ko rin yun. Parang scatter na nanalo ng 27,000. Number 18, binigyan kay Chelo. 14 to shoot. Tumira si nakuha ni Chelo. 14 to shoot, number 6. Patay po tingin. Malmarin. Malmarin, nabitawan. Tumama sa katawan. Number 09, delivery ball. Binigyan kay Chelo. Chelo. Pulls up. Good shot. Wow, Chelo. Bye-bye. Galing violation. Bola 28, binigay kay Chelo. Audi. 14 to shoot. Audi. Tumira. Ilang round. Tripa ni Chelo. Chelo, ginugulo ni Palmarin. Palmarin pala, okay. 09, binigay kay Chelo. 14 to shoot. Back to Chelo. 10 to shoot. 5 to shoot. Rivera, nabitawan. Nakuha ni Audi. Nakuha ni Chelo. Chelo. Binigay kay 09. Nakuha ni 18. Nakuha ni Audi. Binigay kay Palmarin. Palmarin, binigay kay number 10. Number 10. Nagalang pumasahan. Binigay kay Palmarin. 14 to shoot. Audi. Pakal sila. 2 shot. Kay Audi. Pasok. Okay, ready to jumper. Complete shot by Audi. Chelo. 14 to shoot. Number 18. Good points by number 18. Number 0-0, nabitawan. Nakuha yung number 11, pinaway. Kalbo. Kalbo ngayon. 10 to shoot. 5 to shoot. Number 11, tumira. Mama, nakuha. Nakuha number 22. Number 22. Easy to ball. Nakuha yung number 11. 11. Number 15, ulit. 29, takot the ball. Number 10, binigay kay 0. Number 0, binigay kay number 11. Wala na po. Number 24, Gonzales. Binigay kay Colin. Colin. 4 shot. Nakuha ni Calvo. Calvo. Binigay kay number 0-0. Back to Calvo. Calvo, naulog pa sa sandal man ang pasa ni Calvo. Okay, time out. Gonzales, Colin sa gitna.
Colin, pass to number 29, baseline jumper. Diba na number 22. Number 22. Number 22. Binigay kay Colin. Colin, nabitawan. Nakuha na number 22. 10 to shoot. Gonzales. 5 to shoot. Double foul. Lose mo rin. Number 27. Colin, running shot. Good boys by Colin. 19-16. Rapaor. Binigay ka number 11. Number 11. Paso na mo. Oy! Grabe game ba yun? Colin, nabitawan. Nakuha. Gastos wide. Albo, binigay ka number 16, tumira, nakuha ka number 94. Gonzales, binigay ka number 22, wala lang, may sila, okay. Ilan lang yung binigay na mo? Bukas daw, darating. Sayang biyahe, sumay lang, ulam lang. Number 16, binigay ka number 11. Ramblin West, binigay kay Calvo, binigay ka number 15, 10 to shoot. Nakuha, Calvo, put pa! Grabe siya si Calvo. Colin, binigay ka 20 kay Labing. Waste na jumper, Pauling number. Si number 29. 1 minute and 20 seconds for the second quarter between team. Albo, binigay kay Andres. Andres, step and pop, pulls up, look for 2 points. Number 22, look for 2 points, number 22. Number 16, easy the ball, 14 to shoot. Rampes, binigay kay number 15, away on spin, huli ka ni Colin. 10 to shoot. 5 to shoot. Calvo. Riboni. 29. 24. Labing. Itugulo, binigay kay Colin. Number 22. Nakuha ni 22. Nakuha number 24. Last 15 seconds. Uy, nakuha ni. Mama. Wala. 5 seconds. Pasa na ng marinig. Raise it up. Wala pa rin. Isang kamay. Inaska. Kagiwa, step back 3. Wala. Wala number 6. Nagaganda-ganda. Pass to Rufin. Pass to Season. Season na yun. Season, sumalaksa. Grabe Season. Put back na number 28. Rivera. Nakay, nadala ng bola. Binigay kay Ramos. Paso number 13. Number 13. Tumira. Ribali Kagiwa. Kagiwa. Step back. Grabe Kagiwa. Nakuha ni Kagiwa. Relax. Number 6.
3 points. 2 points. To shoot. Zero six, binigay kay Lakay. Ramos, pasang, rebounded by Ruben Ilagues, kay Season. Season, using the board, rebounding. Ramos. Magiwa, yun o. Binigay kay Ramos. Good yun, pasa. Ramos, good for 2 points by Ramos. Isang ano lang. Isang mundo yun nila lang. Number 6, Cabatino, pass to Ruben for 3, using the board, bola number 13, bigay kay Lakay, nagawa ni Season, nawala yung bola sa kanila, Manyaska, against violation, bigay, Later. Number 10, Season, pass to Cabatino, Cabatino sumalaksa. Uy, grabe po sa ere. Okay, Marsane. Number 6. Cabatino. Number 13. Hinagis kay number 6. Ramos dinunod. Wala na po ni number 6. Binigay kay Nakatilaw. Nakatilaw na bitawan. Number 6. Binigay kay 31-22 ang score. Giwa, binigay kay Lakay. Lakay. Asko, number 6. Cabatino, nakuha ni number 28. Number 28. Good twice, okay, time out. Giwa. 33-22 ang score. Giwa, binigay kay Manyaska. Manyaska, umikot, dinukot. Sumama na. Sumama sa labas. Rufin, 14 to shoot. Bola number 6. Ramos, sa karera, rebound na number. Shelo, binigay kay Sanyosa. Masukin. 14 to shoot. Shelo, creating spacing. Pass to Kid. Para nice connection. Number 11, pass to Audi. Pass to Bautista. Oy, Calvo! Dalawang pinasabay, ulit-ulit. Audi. Pass to Calvo. Oy, nakuha ni Kid. Kid, binigay ka sa Diyosa. Pass to Shelo. Binigay kay Audi, binigay kay Aiden West, binigay kay Calvo. Anong lakas ang ginawa? Foul si number 11, pushing foul. Number 11, pass na Audi, wala. Ibuan ni number 11, binigay kay Shelo. Shelo pull up, mid shot, wala. Ibabay Calvo. Binigay kay Ranwest, Tracy up, nakuha ni Bautista, binigay kay Ranwest, wala pa rin, kanya pa rin, Ranwest, uli, pero di gulong. 14 to shoot. Calvo, may sumabit pa si number. Wala, tira. Calvo pa rin. Grabe dito yun.
May mga babae. Sheno. Isang pass sa number 08. Sheno. Pasok it. 14 to shoot. 10 to shoot. Sheno. 5 to shoot. Number 18. Good boys by number 18. Raden West, Albo, yan kay Raden West. Raden West, dito shoot. Albo. Albo, uy, ang ganda pasa. Lusot kay Bautista. Ganda naman. Sheno. Keep, 14 to shoot. Number. Shelo. 14 to shoot. Shelo, matake. 10 to shoot. Number 18. 3,000. BC. Tagal no, 3,000 BC. Raden West, binigay kay Audi. 14 to shoot. Albo. Pinapatay ni Kid. Albo. Pinasok ka na. Nakuha rin number 809. Binigay ka number 18. Number 18. Raden West. Audi. Audi puso-puso. Wala. Binigay. Nakuha rin number 11. Binigay ka number 18. Lolong pas to Kid. Kid. Pinasa kay Shelo. Nakuha ni Audi. Audi, hindi mo kayo mo. Humiga na, bigyan na Jollibee. Bigyan na Jollibee, humiga, yung dalawa. Bigyan na Jollibee, Ate Miggy. Bigyan na Jollibee. Number 11, Radnes. Pakasa number 7, 2 points. Natawa sa si Ate Miggy, ha. Seconds. Sanyosa. 10 seconds. 5 seconds. Laser na lang maririnig. Laser na lang maririnig. Wala na oras. Hirap na hirap ang mami. Lalagay ko best player ikaw. Ang hirap huminga. Kita. Warning to shoot. 7-6 tapos sa rebound. Ulit. Warning to shoot. Agiwa ang ganda naman ng pasa. Kaya naman na number 24. Gonzales. Binigay nga yung pin. Ulit. Perimeter. Good for 2 points by Ulit. Wala pa mga 3 points ha. Wala kang less than 3 points. Audi. Pagkira na si Audi. Sabagay, mulang yung pangano, 3 points. Lord. Natin na yung plastic na lang. Agiwa! Wala na rin. Wow, si number 20. Albo. Albo. 10 to shoot. 10 to shoot. Last 10 to shoot. Kalbo. Bomba. Nakoli. Okay. Dito wala. Ryan Gonzales, masa number 22, 14 to shoot. Number 22, lazy na, pero ni Kalbo.
Kagiwa, ayan na. Kagiwa, grabe naman. Oh, si Kagiwa. Rivera. Okay. Rufin, susubok. Dalawa. Audi. Bawa ng bola. Audi, binigay kay Kalbo. Pasok Audi. Gol pa Audi. Number 22. 14 to shoot. Rufin to Walid. 10 to shoot. 5 to shoot. Gonzales, 4-3, rebound ni Audi binigay kay Kagiwa. Kagiwa ngayon. Nakuha ni Kalbo. Ang tabig ni Gonzales. Kalbo, sumalaksak. Rebound ni. Naman sa mata. Si Pablo. Rufin. Number 6. Ramos. Number 15. Gonzales, binigay ka number 22. Huli ka, sabi ni Kalbo. Huli ni Kalbo. Wala. Down muna. Binigay, oy! Audi, binigay ka Ramana. 14 to shoot, Radin West. Number 15, ginagawa. Nakuha ni Rufin. Rufin. Huli ka, nakuha ni Radin West. O, si Marin. Pareho eh. Matindi depensa. Dito shoot, nakuha ni number 18. Number 28 pala, Rivera, umatangin, nakuha ni Kalbo ngayon. Kalbo, naulungkos kayo natin, Luis. Ang ganda naman ang pasa nun. Skabi raw. Skabi malupit. Seto. 14 to shoot. 10 to shoot. Footback niya. Kid, veterans move. Galing pa lang ng champion niya. Kalbo. Basta para rin. Okay. 10 to shoot. Basta Audi. 5 to shoot. Radin West. 4-3. In or out. Kuwani. Audi. Binigay niya Kalbo. Uy, nabitaw ni Kalbo. Radin West. Floaters. Nakuha ni Kalbo. Foul si number 20. Time out. Dami ka tuwas. Pasok sa Audi, tumira. Nakuha na number 11. Radin West. Lumabas. Kalbo. Walid. Foul. Samaran. Sa 2 minutes na pinapataya. Sa 2 minutes.
Offensive foul. Palmaran. Palmaran. Nanakaw ni Sereno. Nakuha ni Sereno. Bigay na yung ulit. Ulit. Oy! Ilang rounds. Naman niya pa rin. Bigay kay Sereno. Sereno. Bigay kay Sereno. Palmaran. Offensive foul. Last 1 minutes and 25 seconds. Racing up, 6-0. Okay, patay mo natin, pati ako maingay. 1 minute na lang. Okay, sige. Go. Pasok natin, Wes. Okay. Time out, time out, time out. Isuot, 14 to shoot. Ulit. 10 to shoot. 5 to shoot. Good, nakuha. Ramirez. Ramirez, umikot. Wala, nakuha ni Rubin. 25 seconds, ingat na lang mo, ingat na lang. Last touch. Alto for 3.